hermoso venado visto en las faldas de las montañas de San Salvador. No vamos a decir nombres porque mucha gente es malintencionada, pero qué bonito. Cuidemos la naturaleza, no talemos bosques, cuidemos el medio ambiente, no le den permiso a esas grandes empresas que hacen construcciones de casas, apartamentos. La verdad, la naturaleza nos sorprende y sí, El Salvador es bello de Centroamérica. Así nos pueden buscar en YouTube para ver más videos. Así que saludos y bendiciones. Un fuerte abrazo a cada uno de ustedes.